United Nations Entity for Gender Equality and the Empowerment of Women, UN Women, suporta Autoridade Protesaun Sivíl realiza treinamentu mediasaun sensivel ba jéneru no lideransa transformativa ba igualdade de jéneru. Treinamentu mediasaun sensivel ba jéneru no lideransa transformativa ba igualdade de jéneru ne'e rasik hala'o iha salaun Suai Room, Timor Plaza, Dili, segunda-feira, loron 8 fulan Maiu tinan ne'e. International Consultant Women, Peace and Security and Gender Responsive Disaster Risk Reduction, UN Women, Flora Waisansan, liuhusi treinamentu ne'e aumenta koñesimentu mediadór sira hodi prevensaun konflitu no haree mós ba igualdade jéneru iha sosiedade. Igualdade nasionál iha be país ne'e nian, ita hatene katak iha 2021, ho kazu sira ne'ebé mak rejistadu liuhusi ita-boot sira-nia servisu iha momentu ne'ebá, iha 400, bele solusiona ka rezolve ka hetan rezolusaun ba konflitu sira-ne'e kuaze 200. Mas iha 2022, entaun, be kazu sira-ne'e to'o 160 mak bele rezolve tan, entaun ida-ne'e bele hatete katak 45% husi ita-boot sira-nia servisu, hanesan koordenadór, hanesan mediadór ba prevensaun de konflitu iha ita-nia komunidade sira ne'e hetan rezultadu ne'ebé di'ak, susesu. Entaun ne'e fó parabéns ba ita-boot sira. Nia hateten, dezde tinan 2018, UN Women servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Mediasaun Konflitu, kona-ba mediasaun ba konflitu sira, liuliu ba autór justisa. Iha fatin hanesan, Komandante Operasaun Nasionál APC, Superintendente Asistente Polísia Nuno Romaldo Gomes hateten, formasaun ne'e atu hakbiit no hasa'e kapasidade servisu Autoridade Protesaun, no mezmu tempu hasa'e koñesimentu no skill ba mediadór no mediadora sira, inklui xefe departamentu foun sira ne'ebé maka foin nomeia. Formasaun ne'e nia objetivu primeiru ita atu hakbiit, hasa'e kapasidade servisu Autoridade Protesaun Sivíl, i ao mesmo tempo hasa'e koñesimentu ou skill ba iha ita-nia mediadór, mediadora sira, inklui xefe departamentu foun ne'ebé maka foin nomeia. Hakarak ba servisu sira-nian liuliu ba iha prevensaun ba konflitu komunitáriu, ba kazu sira ne'ebé maka sempre akontese iha komunidade sira ne'ebé, bele redús. Tanba ne'e maka ita kontinua halo formasaun ida-ne'e. I formasaun ida-ne'e hetan apoiu husi ita-nia UN Women. UN Women hanesan organizasaun ONU nian ne'ebé mak durante ne'e sempre fó apoiu ba ita-nia governu Timor-Leste, liuhusi Autoridade Protesaun Sivíl. No atividade apoiu sira-ne'e barak liu hala'o iha Diresaun Nasionál Prevensaun Konflitu Komunitáriu. Ida seluk, formasaun ida-ne'e formasaun lideransa. Ita hakarak ba ita-nia mediadór sira, mediadora sira, atu bele iha koñesimentu ida ne'ebé di'ak liután. Liuliu oinsá atu bele halo komunikasaun, koordenasaun ho autoridade lokál sira, ho mós entidade sira seluk, hanesan tribunál, prokuradór, defensór sira, i nune'e mós ba organizasaun KRAM, nune'e mós ba Diresaun Nasionál Terras Propriedade, porque ita hatene katak problema kona-ba rai mós durante ne'e sa'e, sempre iha konflitu entre ita-nia komunidade sira. Entaun, ho formasaun sira hanesan ne'e, atu bele iha koordenasaun ne'ebé di'ak liután, para bele mais ou menus bele iha solusaun ruma. Partisipa iha formasaun ida-ne'e maka mediadór munisípiu 13, Komandante Operasionál UN Women DNPKK, ho Autoridade Protesaun Sivíl. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.